Welcome. Zanzibar show. Hey, Rabeshu, that's the title of the Sunday. Jadi bago Sunday mulai go to change of radio. Jadi tabaca go to change radio di siapa mau Zanzi. Angker ko di tabaca ta Sunday yang mulai jadi la talao. Kanta temu go to arfahul. Hey, tsa hao ke gaitsedi ya ka go ka ba molemo e tlo alla balatedi ditaba tsena tsa fitileng ho tsona jala ebile ke thabiswa ke taba hore o la ba fumana lenyalo wa kena lenyalong le o ntso le ka hare ho lona ebile molekane wa hao a sena le mathata ka ditaba tsena tse o fitileng ho tsona hobane bontate ba bang ha ba ka ba rate ha se ba nkile batho hore batho ba bona ba bue maeto e ba fitileng ho ona ane maeto ana kona a re ahang kona a re fodisang hobane bomme ba jere ka ntle ka mono ho feta le rona bontate ba experience tse maphelo a bohloko hona ba bang ba ile ba lahlehelwa ha ba so recover even today ke maphelo e ba fitileng ho ona jwale kutlwile mona o re ba disetsa pale hore o la ka kena kereke ya ZCC o la tsamaya jwang leetong leo re ke dumedise Change Radio kaofela ke dumedise Sports Dipuo ke re dumelang bana ba ntate ba keneng ka ro tempele modimo a le rubise molemo sa feleng wa feme ha ke tla qala ho kena ka hare ho kereke ya ZCC ke kene ka baka la ngwana jwalo ka ke la ka hlalosa ke na le ngwana wa ngwanana o ela re hale mnyane aba ho betsa la accidentally a je swasho a lebetheng so na go re hlahang re fumana gore ngwana o lahla molala ke re swasho sena le letswai jwale kana go nna nik sa tsebe he nik so bene se he kana go e be le go lahla molala ke mona mo re mo nkang ka bo haufinyana ba nne re le haufi le kereke mara ena ya leba re mo mathisetsa teng ka nete ba kgona ho mothusa ya ba jwale re ntse re ya jwalo he re ya ho fihlela re be re tloa Shavile re ya Bophelong a re fihla Bophelong be re batla kereke ya leba be re fihla re kereka ho yona kereke re tswela pele re kereka ka leba mara he ho boetsala hore he re bone moruti a shapua ka mo ka kerekeng ya leba moruti a shapua go qwaketsana ba kereki una khalemela ba bitsa bana ba batjha bana dikosha bana ba binang kosha unona le nthana makhalemela ka yona jwale ne le motho a moholo ntate moruti e be le hore o tshwara ntate moruti wa moshapa e be le hore nna le molekane wa ka ha re rate ntho ke a re tla tswa re lo kena ka naledi jwale ha motjha yo a tswela moruti mata bontate ba le kae bontate bana ba le teng mara ke re boholo ke batho ba baholo ba tshaba batho ba batjha ihlile motho ona motjha ene le motho a jwalo ka wena ntate Mokota na le mmele heba a otla moruti mo ene o motla jareteng a hae hobane kereke ne kenela ha moruti ne soka e bana le setsha kana kweo bana ba moruti ba le kae bana ba moruti ne ba le teng mara bana ne se bana ba seng ba tile haholo ene le ba hlankanyana fela batho ba karang ba batshanyana eno ne le abutane se atile ena le motelele e le motho a diphaka ya ba otla moruti jwale le gona re be re bona hantlo ga mona e tla re dintho di tlamele di lokiswe se ka ile kerekeng motho bo tlo tlwa ke ha re tla tswa kerekeng ya leba he re ka kerekeng ya naledi alright ya ntate Mokota jwale ba fitla ba le amohela ka naledi ba fitla ba ramoela ga fitla ga tšhintšha dibetše alright ya ntate Mokota ya ba he re ntse re kereka jwalo jwale ntate o na sebetsa Iskoro o na kganna di crane ka Iskoro jwale ne re le batho bane ba ithatelang
re ikaparela hantle ebile le tsona di-leather ne ke di rekisa, that's why re ne re tšhintšha di-leather he. So ha ba ne ba re describe ne ba re batho ba ne ba di-leather, batho ba ne ba di-leather. Alright. Ga nna ga ke reka jalo ntate Mokoto ga bana le bashimane ba babedi ka mogamo a ke re o wa ngwanana wa pele ke wa ka Shavini ha re fitla o kenwa e wena o keneng lenyalong ka yena. Alright. Jwale ha re fitla ka bophelong modimo a nhlonolofatsa ka bana ba babedi hape ba bashimane. Jwale ha se re na le bana ba bashimane jwale bophelo bo ntse bo ya jwalo e be ba mane ne ntate ho hlaella lefu lena la tswekere. Wa hlaella lefu la tswekere ka nnete a ya Johannesburg a ntsa tsama treatment teng. Ene ka ba ka selemo sefe ha o hopola? Hobane ntate o hlokaetse ka 2007 ke dintho tsa bo ma 2000. Ne se ke sena bana ka bo 2000 ne se qetile ho pepa. Alright. Ne le ka bo ma 2000 ha qala ho hlatswekere bo ma 2003 ya hlahella ho nna ya ba re tsamaisana tsela ho ya Johannesburg re tsama treatment teng. Ke mane mo qetellong jwale ntate ne le motho e kareng o ke batho bana ba nang le mmele ene jwale wa utlwa feme mane ne ke batho ba dulang ba besana bo nama ba etsa eng feme e be le hore he jwale se re bana le bothata ba ma very nice jwale he ka lebaka la tswekere. Ka baka la tswekere mara jwale ya mmakatsa hore o ba tseba le nna ke na le tswekere ga se ntho ka bangae ana ka ba tlamele be o e baleile mhlomola o ka no ka thore ka etsa ma very nice mohlang e leng teng kelello achi ka bona ntate jwale a sa satle o tlo robala betheng nako ngwe ha chaisa ka 10 o itulela sofeng a khale sofeng a tsuwe o seng a theoele ha sa tla betheng le dipuisano ha le moqoqo ha o sa le o fihla ke robetse ntate Mokoto o fihla ke robetse nako ngwe a tsamaye ke robetse ho theoele webo nako ngwe bosiu ha ke tsoa mohlomong ke ya bontwaneng ke a mmona go o teng o tsale o sa shebeletse TV mara ba sa tlebetheng so ntho e be ngwagisha hore ho etsahala eng o sa mmotse wena hore he motho wa modimo ha ile mo jwale hona le ka go o imetswe thata bokae ne ke sa mo botse nna ene le motho wa bohale ene le motho wa bohale ene le motho wa bohale haholo o na sa buise ene le motho go ne le motho e ka re ntwena ene mo imetse e mo kwatisa wa bo alright ene ntho ne mo imetse e mo kwatisa e be le hore ntate Mokoto ke lebetse engwe e be le hore ke register a company lebitso la company ya ka ene le Kgotsong Thoroughly Cleaning Services gore ke ratile lentswe la ne la ke rekeng la Kgotsong wa bo ile ya di cleaner ka nako ena o ntse le kana ledi ka nako ntse ke le kana ledi so e be le hore he ha ke registerile company ke batlwa ke makgowa ke batluwa ke batho ke tlo ba hlatswetsa bo di carpet re etsa bo di festere bo eng be re etsa di pamphlet ke re wa imarket ha o le motho be re etsa di pamphlet he re di kenya di shopong ke mane mo ile ga batho ba qala ba mfounela nene o fumane o ronta jwalo ka wena ntate Mokoto tla thola pamphlet o itlele mme re motho wa modimo ke thotse pamphlet ke ena batho ba ka re thusa hore ba re kolomakele hobane ke mona wa sebetsa mme o tla ba go wena a ko ba founela ha ba founa batho a tlolele phone yaka ebe yena a tshwarang phone yaka webo ha fumana ko wena motho wa monna o sa o jwetsa ka mokgwa o jwetsang ka teng go re ne se le motho anang le enga le poulelo e se iphile matla le poulelo e se iphile matla jwale ntho e la ga entseng inkutlwisa bohloko e be le hore ha ke le ke reke mane re le kerekeng ke tla dula ke ntse ke nkua ke ba prophet ba bua ka maipolelo ke kope moruti ke ipolele mara jwale e dula entse etsahala maipolelo qetellong ka ba ka qetella ke batle motho wa moholo ke be ke mo bolella ke re Kgotsong Marone ne ke kopa hore o kotlo nthusa mona tabakena ke re man ba profeta ba fapaneng ba nkuka ba bua ka maipolelo ene ke aya ke ipolela mara jwale ha ke tsebe hore na kapa ha ke ipolele hantle ho etsahala eng ya ba mme o ra man ha ona bothathanyana pakeng tsa o le ntate kapa ha ona ntho e la etsahala ke mane mo ke la ka mhlalosetsa
bothata le ntate re na le bona, o na le ntho e re sa utlwaneng hantle ka yona, re na le bothata ba lefu la tswekere re le babedi, jwale ha re sa kgona le hore re ka etsa ma-very nice le ntate. Ke nahana hore ke yona ntho e etsang le hore a se ka batla ho tla betheng. Ya ba mme hore ho nna hore wa tseba ke Mmarona, ke kopa o ye ho moruti o lo ipolela ne, ha o qeta o mo kope hore ho na le tee ya thaba e ba etsetsang batho ba bontate, e thusang batho ba bontate, ke a bona le ka bo ma-very nice. O mo kope hore a etsetse ntate. Ka nnete ke ya ho moruti, ke fihla ke ipolela, and then ke qeta ho ipolela he, ke mo bolella ka tee. A re ya Mmarona, tee e jwalo e teng, re tla metsetsa ntate. Mara ntate Mokotwa ha ba ka ba metsetsa, o la dula a ntse a le jwalo. O na ntsa ya kerekeng le yena ka nako O na rata kereke ka pelo ya kaofela. jwale ha o tlo o mo jwetse hore o so entse leqheka la hore a fumane thuso ka hara kereke, ha o mo sherele. Ha ke mo sherele hobane jwale a ke re jwale e tla ka re ke bua ka yena. O baleya taba eo. Ke ne ke baleya taba eo ya hore se ka ka re mohlomong ntse ke bolella bontate ba O so bang mo hore rekisitse. wa e bona he ntate Mokotwa. Nna ne ke batla fela hore mohlomong ba mo thuse fela ka ho etsa fela hore moholo ke ena tee ha re nweng ba dule ho nowe kaofela ke ba tseba bona hore ho etsahala pheko mo. Athe ntate Mokotwa ha ke tsho jwale ke entse hore jwale e be le ba pale e ba tsheisang ka yona ka kgorong ka mane. Bona baruti bana ntate Mokotwa ha o tlo hore ba mo thuse, ha o tlo hore ba mo thuse, ba tsheisa ka yena ka mane, ha ba dutse ka mane. Hangata ntate Mokotwa baruti ba ZCC ba rata hore maipolelo bona ke ditoti box tsa lekganyane, ha ba bua le rona ba tsho jwalo. Butle ba re ha le ya maipolelong ka mantswe a mang ke mo le tshollela ho bona ditsietsi tsa lona ke matlakala, le tshollela ho bona, re tshollela ho bona.